saṅghaṃ abhipūjayāmi. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pabhāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo evasaṃvegaparicchetana pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭibo viya tassa satthuno, yo maggapākāṇapabhedadinnako, lokuttaro yo ca tadatthipāṇo, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettakhandito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi sabbadā, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineti. Evaṃ ākāsapaṇṇassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, Saṅkhārā aniccā. Viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā. Vedanā anattā. Saññā anattā. Saṅkhārā anattā. Viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā. Sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇā mahājātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Pubbotiṇṇā dukkhaparetā appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Itaparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasāma anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāmase. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāmase. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāravantare. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sā Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakkhānaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā uddhaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhāna pavutthi aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayattena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayattena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idha ānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passassati dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti Ajasanto rasaṃ assāsāmīti pajānāti, rasaṃ vā pajasanto rasaṃ passāsāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedi assāsissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedi passāsissāmīti sikkhati, sambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assāsissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passāsissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi assāsissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedi passāsissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi assāsissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedi passāsissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assāsissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passāsissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assāsissāmīti sikkhati, pasambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passāsissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi assāsissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedi passāsissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, sammaddahaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, sammaddahaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, aniccānupassī assāsissāmīti sikkhati, aniccānupassī passāsissāmīti sikkhati, virāgānupassī assāsissāmīti sikkhati, virāgānupassī passāsissāmīti sikkhati, nirodhā assāsissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passāsissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assāsissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passāsissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Mettā ca asubhaṃ maraṇassati, iddhimā caturā natthā bhikkhū bhāveyya sīlavā. Anantavitānaguṇaṃ guṇātonussaraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatī. Savāsanī kilesesu eko sabbe nibbādiyā bahusu suddhasantāno kucānañca sattāraho sabbakālagate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ katvā vipassanādhi vijjāhi sīlādhicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhadānaṃ amoghavacano ca so tividhassapi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānussāsako pagghayya isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇachetikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari bhismāno pitvāsā rūpakāyo acintayyo asannānānānāne dhammakāye katvāgāti buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakā kāmataṃ vajjitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho. Ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā cakkhā verino. Imamhi dhammapettamhi sattā hontu sukhitattā. Tato parañca dasesu cakkavāḷesu santuno samantā cakkavāḷesu sattānaṃ tesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā dīyukatā iti bhummā devā ariyā nariyā pi ca devā narā abyāpajjhā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhanipaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asupato passaṃ asubhaṃ bhāvaye. Yadi vaṇṇasantānapattehi asāyo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni davisorasa paṭitamāpi guṇapacchekujjaṃ kāyaniditaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me guṇapetitaṃ khīme khīmiva kāyo yaṃ asucimhi samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavaccakuti viya asucisantape niccaṃ yathā mettakaṭṭhārikā nānāgimiva kulāvasopakkacandalikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atekiso tisepuso pabhinnaṃ guṇapupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yasāyusantatiya kāyaṃ parūpamāya sabbasaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahevenaṃ maraṇaṃ agatassa maraṇatthāya okāsaṃ vata kho miya essati issakaṃ anivattataṃ sattataṃ kāmanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjula uppula ussāvaṃsararajjiparikkhāyaṃ patha kho valiputtassa sabbattapi avariyo suññasandhānapuṇṇiti buddhibhūtehi na dvāyaṃ kappeti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake. Katā pañcayānañca vegaññā bāhirajjhattupaddavā maramūlaṃ marissāmi maramāno anupaṇṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetvā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahataṃ vegavatthūni aṭṭha atītā viriyo jāti jarā byādhi cuti apāyā atītā appattapavatā dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto ca sayamapi ceva imaṃ vittiyo asevate sattamattā hirā khīlā dīpā poti sotthi vipulā hatthaparipanto seṭṭhā sukhā munivaravacanaṃ sukhenāti namāmi buddhaṃ. Sādarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ Ānandarāhulā, Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānārakkhā yute dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indā catā devā catā brahmā catā mahābrahmā catā isi catā mahāisi catā muni catā mahāmuni catā purisa catā mahāpurisa catā cakkavatti catā nāgavatti catā buddha catā paccekabuddha catā arahantā catā sabbasiddhivijjādharānaṃ catā sabbalokacariyaānaṃ catā sabbalokādhipatiyaānaṃ catā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhiṃ hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kātukaṃ phītikaṃ rasabhāṇaṃ Nibbānañceva sabbabhayāpi vinassantu. Ekadā vīticatupaccasattajātīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu dānadānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evamahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Abhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Kāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āgatamhaṅgalasuttake samāditte rāhulo vāse dhammacakke parakkhame devatā samitiṃ tattha appamāya anappakā dhammabhisamayo cetanato asaṅkhayoti. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇehu puññe satupakāraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu pāṇahaṃ katapaṭikāyāhi vācā rato ca haranti ye baliṃ pañcūpakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Macchārājamahājane uññe suriyasaṅkāpe jale udakaṃ khiyatā tato gaṅgā ca kiccā ca gaṅgā purāṇasenakā bhaggā yanti divā rattiṃ majjhe upanisīdiya evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito tena dukkho upāyena ñātidukkhā pamocaye. Disvā divā nakkhattaṃ saccaṃ asattaṃ seyyathāpi tathā pamodati. Ñātīnaṃ anatītayaṃ anukkhaṇitvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyyaṃ akāsi saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato pattosmi viññūhītaṃ abhijānāmi sañcicca ekapadanpi siñcitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ katassa nāsā yathākaṃ sokāya rāsehi majjhe sokā pamoceyya sahagate saccavare pajjunno abhivasseyya dhāraṃ nissā Tañca pūretvā kālena abhivassatha, evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ, vessāpesi mahāmeghaṃ saccatejasārathito, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Uppādo sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tato sukho, khantiyō seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsa paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammiñjitaṃ ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajātikā nāḷīndirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavā. Vaṭṭhānā.